Et bonjour à tous et je vous souhaite à nouveau la bienvenue dans ce Let's Play de Black Mirror 3. La dernière fois on avait enchaîné 3 énigmes qui étaient pour la majorité pas trop compliquées. C'était surtout celle de la balance qui m'avait posé problème. Et du coup on avait ouvert un passage secret. Et on va voir où est-ce qu'il nous amène. Et puis je sais pas si Valentina va venir avec moi, mais bon, si jamais c'est pas grave, c'est juste... Non c'est bon, elle est avec moi. We're definitely not in the catacombs anymore. This looks more like an alchemy laboratory. I've been here before. Je me souviens plus. Mordred? No, as a child. I've got a kind of faint memory of it. Have a look around. Perhaps it'll come back to you more strongly. Oui, puis de toute façon, on a certainement une énigme à résoudre. Adrian a les contrôles. Je vais le laisser faire ce qu'il a à faire. C'est par là où on était passé la première fois. That's it. That's the hole that Angelina fell into as a child. I climbed in after her, but it's blocked up now. No wonder I couldn't find it up on the surface. And how did you two get back out of there? Through the catacombs? No. Bates. Oh, it was him. He got us out and then filled in the hole. Sacré Bates. But before that, we were at the portal. We were standing right in front of it. It's behind this door. Had Angelina opened it? I'm not sure anymore. Bon on dirait que notre objectif final est à portée de main. On va commencer à regarder un peu aux alentours. J'aurais peut-être pas dû faire ça. Je sais pas s'il y a un stade. These are the best blades in the land, forged by the most skillful of smiths. Much too good for those butchers that my brother calls soldiers. Adrian, you're scaring me. Please, put that away. And yet, they're nothing compared to my sword. Adrian, stop it! Huh? What? It's all right. Everything's okay. Just put the sword down and then everything will be fine. From now on, we'll have to watch out you don't pick up a sword again, okay? You're not going to go near a sword again, Adrian. Do you understand? We don't want you having an accident or anything, do we? Okay, Sister Valentina. Is there a reason you're talking to me like some kind of wacko? None. Apart from the fact that you look like one and are behaving like one. Merci pour ça. Your eyes have turned black again, and you're fiddling about with a sword, and you're speaking like Mordred. Now then, please do us both a favor and keep your fingers away from sharp-edged weapons. Oui, maman. Je suppose que la prochaine fois que je touche à un truc risqué, je m'en sortirai pas aussi bien. Enfin. Il devrait pas avoir de risque à examiner ça. A real witch's kitchen. Mordred would definitely have ended up being burned at the stake sooner or later. Whoa. Wait, Real witches. Aw, Mordred's tea kettle. How cute. Ruler of the underworld or not, 5 o'clock was tea time. Oh, maybe there are some 800-year-old homemade cookies here too. Un lutrin. Je suppose qu'il y a un texte à examiner dessus. J'ai pas trop envie de partir dans des lectures tout de suite. On va y arriver éventuellement. There are water basins everywhere here. Mordred must have been a bit of a clean freak. Ou je sais pas, ça peut servir pour faire des potions. Ou un truc comme ça. Great. Even more tea kettles. Those are really nasty looking gargoyles. Worse than those fiendish things from the academy. Clé sacrée. That's a depiction of a soul key. Ok. La bibliothèque. Prima materia, planet metals, basilisk. Welcome to Discworld. Charpente. That definitely must have looked nicer way back when.
but it's very solidly built. If it had been damper down here, then the beams would have rotted away ages ago. Possiblement, oui. Examinons le lutrin alors. A lectern. What kind of a book is that? A monoculus pater omnis delesmi totius? Ugh, no idea. All in Latin. Bon bah je suppose que c'est à Valentina d'examiner le lutrin. The book is open at the homunculus chapter. Is that a coincidence, or was Mordred busy creating an artificial life? Strange. J'ai débloqué un truc visiblement. J'ignore quoi, mais c'est pas grave. Et la porte de pierre qui est certainement fermée, n'est-ce pas? So, how did Angelina just get in that time? Écoute, il y a une marque de main sur le So, how sur le socle. Tu peux peut-être. Au moins Valentina est plus intéressée par la porte. I don't like secret doors. Cool story, bruh. I don't like secret doors. J'ai pas trop envie de lui faire tout examiner. A really fine alchemy laboratory. There's virtually everything there that they used to use back then. But I doubt that Mordred was interested in creating gold. The flasks point rather more to him being a blender of poisons. Intéressant. A really, Ouais, but oui. I doubt that. A sublimation vessel for using in Athenor, a special alchemist's oven. I've never seen such a good one before. Bellissima. Si tu le dis. Qu'est-ce que j'ai sous la main? Pointe d'épée. That's the tip of Mordred's sword. When When Maria stood oui, in the way, oui. Y a plus grand chose que je puisse faire par moi-même. C'est certainement à Valentina de reprendre les rênes. Bon. A stove. Ouais, il y a donc un raccourci. That's not ordinary soil. Looks like there is tar mixed in with it. Somebody wanted to be sure. Ah bah, Bates, hein. Il est efficace. Could Il était represent a efficace. scepter. RIP. Hacked out the stone wall and filled with groundwater. Ought to be drinkable. Only the lighting makes me a little suspicious. Even more cupels and serpentines. Désolé, je zappe un peu les dialogues, mais... Interesting stonemasonry. Oui... They must have the Tabula Smaragdina here, the fundamental text for alchemy. Icco. Here it is. The Smaragdina tablet, the alchemist's Bible. But I'd better not touch the book. It would fall apart at the smallest touch. Like nearly everything here. A considerable sword collection. Mordred must have been quite a weapons appassionato. A considerable... Perhaps they had damp cloth stretched across them, because... Adrian? That's a perfectly equipped alchemy laboratory. Mordred was a man of science. he's certainly not going to be able to help me with my physics studies. Alchemists were only bothered about creating gold. Et la vie éternelle, That's optionnellement. not correct. There were definitely alchemists who worked on other things too. Oh, yeah, opening demon gates. I'd forgotten. They also tried to concoct Oui, healing ouais. potions, or the opposites, poisons. They were definitely more successful at the latter. C'était vraiment très intéressant. Valentina, Yes. Poignard. are you gonna let me take a look no. at your dagger? What? No, definitely not. I think I know how to open the door. It's quite simple. All right then. I hope you know what you're doing. What are you doing? Ah bah oui, le sang des Gordon. There was a door in the oui, academy. Je suis bête. It could only be opened with the blood of a Gordon. My blood. On avait une pointe d'épée, mais j'imagine qu'elle est plus assez... When I wanted to help Angelina as a child back then, I'd cut myself.
That's why I was able to open the door. C'est bien que tu l'aies signalé, que tu t'en souviennes, et que j'ai dû le deviner moi-même. Golden blood. One further reason why only you can be the guardian. Bien, bah c'est ouvert. Let me go first. J'aurais dû sauvegarder. Why? I don't know what might happen when Mordred sees his beloved mirror again. Think about that thing with the swords. Okay. J'aurais dû sauvegarder avant, mais je compte sur le jeu pour faire une sauvegarde automatique. Faut que je me souvienne que j'ai de l'adrénaline. Spooky, scary skeleton. Can you see that? Yes. What does it mean? Is that Mordred? Or is that me? And why do I have the urge to touch the mirror? Parce que Mordred. It's Mordred who wants to make you do that. Don't touch the mirror, ever! Okay, okay. The reflection shows your soul, and the part of Mordred that's within you. Mordred? Why does he look like one of these shades? Mordred's soul is still trapped behind the mirror. What you have in you is the shade of Mordred's soul. We somehow got to send Mordred's soul back into the Black Mirror, and do that without setting it free. Okay. But how then? Haven't we just had an exorcism that went all wrong? No, not an exorcism. We need something else. Are you sure there's nothing in Mordred's book you've overlooked? Yeah, absolutely. I can show it to you if you want. These pages. There's some writing appearing. That must be Mordred's notes. But how come there's something there all of a sudden? The mirror must have activated it, maybe? Magic. If you believe my ancestors, it's possible that the soul leaves the mirror if the shade is already bound in this world. A reunion of soul and shade would constitute an unimaginable power potential. The soul belonging to the powerful and feared by all King Armundor is exactly the right one for my son to be made into, and what he would have become if my brother had not blah blah. The guy definitely would have benefited from a few sessions with Dr. Winterbottom. But hold it, there's something else here. Everything is prepared. Armundor's bones lie upon the altar. His shade will soon be bound to them. Nothing more stands in the way of the crossing over of his soul. Now all that has to happen is for the boy to be freed from the yoke of his contaminated soul. Bon, je vais essayer de traduire parce que l'écriture est pas géniale. Si vous croyez mes ancêtres, il est possible que l'âme quitte le miroir si l'ombre est déjà liée dans ce monde. Une réunion de l'âme et de l'ombre constituerait un potentiel de pouvoir inimaginable. L'âme appartenant au puissant et craint par tous King Armundor est exactement la... l'âme de King Armundor est exactement la bonne pour que mon fils devienne ce qu'il aurait dû être si mon frère n'avait pas blablabla. Tout est prêt. Les os d'Armundor reposent sur l'autel. His shade, son ombre sera bientôt liée à eux, aux os. Plus rien ne se trouve dans le chemin de la traversée de son âme. Tout ce qu'il reste à faire, c'est que l'âme, enfin pour le gamin, son âme soit débarrassée, qu'on se débarrasse de l'âme d'Adrian, voilà. Désolé, la traduction est un peu maladroite, mais c'est pas très lisible. Soul transfer. Mordred's soul shade in me. Yes, of course. That's his plan. He's lured me here so that his ritual can be completed, and his soul can cross over into my body. That's exactly what the curse has been for. Only Mordred hadn't reckoned with his soul shade landing in a guardian's body. That's the only reason you've held out for so long.
but that doesn't help us all that much. If we release this shade that's inside me, Mordred's soul will then enter me. Shh. Adrian, I think I've got an idea. Let me think about it for a minute. Ok. Je vais éviter de prendre le contrôle d'Adrian pour cette section. Il sera certainement utile à un moment, mais dans l'immédiat... Adrian's reflection is a mix of his own soul and Mordred's soul shade. I don't have any better way of describing it. There's absolutely no way Adrian's soul can be allowed to lose the struggle against Mordred's shade. But what is on the other side? Only Mordred's soul? Or has Adrian got one of those soul shades as well? Bonne question. Adrian, can you read me the section about the shades from the Book of the Guardians, please? The ancients' graves are watched over by their shades. Their fate has been thus for thousands of years now, with no end ever envisaged. They were born in death, and it is death they wish to spread. The ancients forced them into our world. Thus, they don't belong here. They can be neither caught nor appeased. However, the light from the green flame unsettles them. It drives them into the darkness. One should not come too close to them there. Their power is old, very old. Bon. Les anciennes tombes sont surveillées par leurs ombres. Telle fut leur destinée pour des milliers d'années maintenant, avec aucune fin en vue. Elles sont nées dans la mort et c'est la mort qu'elles souhaitent répandre. Les anciens les ont forcées dans notre monde. Maintenant maintenant elles reposent ici plutôt que là. Elles ne peuvent pas être attrapées ni apaisées. Cependant, la lumière de la flamme verte les inconforte. Ça les conduit dans les ténèbres. Vous ne devriez pas vous en approcher. Leur pouvoir est ancien, très ancien. C'était plus lisible. A shade is created in every case when somebody dies. But not in this world, but behind the mirror. It feels like this cavern has been here since the dawn of time. Probablement parce que c'est le cas. On a un hôtel, des statues, il reste plus grand chose à examiner. I know from the Vatican files that there were human sacrifices here in order to see if their souls were good or evil. The same sort of idea as witch burning. Mordred wrote that a soul could leave the mirror if its shade was already bound here, which is exactly the case here now. So, if Adrian were to die here, then Mordred would win. Adrian's soul would have been freed from eternity, and his body would take on Mordred's soul. But we have to get Mordred's soul shade out of Adrian one way or another. We absolutely have to make sure Mordred's actual soul can't leave the mirror. And Adrian's soul has to stay where it is. Sounds right. Donc Adrien doit ne pas mourir et quelque chose à base de flamme verte. I don't know who or what they're supposed to represent. They're really imposing. This altar has so much blood on it. On dirait pas comme ça. This. Ou tu dis parles figurativement, je suppose. There's nothing. I wouldn't know what I... Alors ça, on va pas regarder, hein. It goes one heck of a long way down. I can't see the bottom. I'm able to see in my mind everything that happened on this altar. Having Mordred in your head eclipses any horror film. And I don't feel any revulsion. None at all. If Valentina doesn't come up with something soon, he's won. No, I have to pull myself together, or else all of our efforts are gonna be in vain. I'm able to see... Ouais. I have... Those are the same statues as in the room with the scales. Intéressant. I wouldn't know what I... There's nothing. Qu'est-ce que j'ai? La Bible.
pas avoir la couleur. Ah bah on peut même plus examiner le miroir par nous-mêmes. On a toujours le poignard. No. Ouais. We've got... No. Attends quoi, d'abord le poison. No. The poison Ah first. ouais, non c'est bon, j'ai compris. Il faut suicider Samuel Adrian. C'est bien qu'elle ait deviné par elle-même de quoi on avait besoin. Adrian, have another look in Mordred's book. Maybe there's more there now. Oh, d'accord. I did not want him to die. I wanted to save him from his wretched fate. I wanted to make him my son again. My son, no bastard from the loins of my cursed brother. I have kept to the ritual exactly. Everything has worked well, only I was unable to bring a beat back to his heart. I tried everything, all in vain. From now on, I am quite alone. There is no one whom I can initiate. Marcus has taken everything from me, and now I shall take everything from him. I must make haste. My sword. First, I have to conclude the experiment with it. It appears that I have created a shade for it. That could mean that I can use it on the other side. If I succeed in crossing to the other side without dying, then I will rule both sides. Strange as the black stain on the blade, since its contact with the other side, the black is spreading inexorably. Je ne voulais pas qu'il meure, je voulais le sauver de son destin cruel. Je voulais qu'il redevienne mon fils, pas un bâtard du fruit de mon frère maudit, mon maudit frère. J'ai suivi le rituel exactement, tout devrait fonctionner, seulement j'étais incapable de ramener un battement à son cœur. J'ai tout essayé en vain. Maintenant je suis seul, il n'y a personne que je puisse initier. Marcus m'a tout pris, et maintenant je lui prendrai tout. Je dois me dépêcher. Mon épée, d'abord je dois conclure l'expérimentation, enfin l'expérience avec. Il semblerait que j'ai créé une ombre pour elle. Ça pourrait dire que je peux l'utiliser de l'autre côté. Si je réussis à traverser de l'autre côté sans mourir, alors je dirigerai les deux côtés. La tache noire sur la lame est étrange. Depuis son contact avec l'autre côté, le noir continue de se répandre inexorablement. Enfin, la tache noire, quoi. Voilà. Rituals, experiments with a sword. What the hell was Mordred doing here? It sounds like he was trying out an ancient druidic soul transfer ritual on his own son. A soul transfer? He simply murdered him. Does it give the procedure for the ritual in the book by any chance? No. Dommage. I could give Adrian something to really slow his heartbeat down. Like a poison. Ouais, mais l'idée c'est... Then, that would have to free Mordred's soul from Adrian's body. But then, Adrian's soul would be freed as well. And he'd die. It could be possible to resuscitate him with adrenaline. I will only have to give him a small shot into a vein soon after. At that time, Mordred wasn't in a position to do that. Nobody knew about adrenaline back then. Today, it's possible. It's dangerous for sure, but it's the only possibility I can see right now. I'd better not say anything about it to Adrian, for now. Ouais, non, mais d'accord, oui, ok, mais... I'd better not. Chope le poison, du coup? Adrian's shade needs a weapon to conquer Mordred, but I'm afraid that an ordinary blade isn't going to do the job. Mordred's already dead, and you can't pass a weapon through the mirror just like that. Wait, Adrian,
What was that just now in Mordred's book about his sword? Qu'elle fonctionne de l'autre côté. It says, strange is the black stain on the blade. Since its contact with the other side, the black is spreading inexorably. And here, it appears that I have created a shade for it. That could mean that I could use it on the other side. That's it. We need Mordred's sword. Can't be all that difficult. Find a sword with a black stain. Ben, je me souviens pas d'avoir vu une collection d'épées. J'ai pas vraiment fait gaffe. Je sais qu'il y en a une là, hein, évidemment, mais. The passage. Kind of unearthly. Mordred's... According to Mordred, so we could lure Mordred's shade Ah oui, out les of ossements de Adrian Mordred, by putain. using his bones. Just like he once did with that king. Adrian, we need Mordred's bones for the ritual. Can you do that? Yeah? In one piece? Just remember how they all go together, and then lay them on the altar in the same layout. Okay, I think I know how we're going to do this. I can't wait. Right. The Black Mirror seems to be a portal into another world. A kind of shade world. If a human dies anywhere near the portal, then a shade is born on the other side of the mirror. At the same time, there are two possibilities for that person's soul. If they were of pure heart, their soul shade remains behind the Black Mirror, and their soul... Flies shade free up to heaven? It's free, yes, but if that person was evil, then their soul is sucked from their shade into the mirror. And then? It's trapped. The souls in the mirror are slaves to the shades. They can become their instruments to be exploited. Oh, that means that the shades are only evil if their soul was too. Marcus was supposed to have battled his way through an army of shades before he killed his brother. Mordred has found out how to bring shades through the portal. Okay, but Mordred's shade is already out. You can see that clearly from my reflection. Correct. Therefore, his soul is more or less defenseless and alone behind the mirror and is just waiting until it can come through. And that might happen if I touch the mirror. Is that it? That, we don't want to find out. Therefore, we can bind Mordred's shade to his mortal remains. Doing that stops the shade from getting in our way, at least. And then your shade, Adrian, can take over Mordred's soul. Or even better, destroy it. My shade? I thought a shade only comes into being when somebody dies. You do have to die. Okay. And why didn't you let me jump from the roof then? That would have been more comfortable. Then you would be irretrievably dead. Adrian, I will resuscitate you. If your body shuts down for a few minutes, your soul will... How can I say this? Be free. I know there are plenty of near-death experience reports which confirm this. A soul shade will generate simultaneously on the other side of the mirror. Won't that cause some kind of brain damage? Don't worry, Adrian. The human brain can get by for a few minutes without a heartbeat. Your soul will return to your body just as soon as you have a heartbeat again. It's not the first time I've come across this. Near-death experiences are usually what has happened when people believe that God has spoken to them. Okay, and then? Is my soul shade supposed to strangle Mordred? No. We know that Mordred has made the sword usable on the other side. To put it better, the soul-like mirror reflection. You'll take it to the other side and be able to kill Mordred's soul with it. Shades are stronger there than they are here. Have I got this right? Souls are strong here, and the soul shades are weak? Exactly, and the other way around too. Which means that Mordred's soul is very weak on the other side. Well, that sounds like there's some absurd logic to it. And what's the story with Mordred's shade then? We'll keep it outside the mirror using the bones, so that it can't cross over to defend his soul. After that,
The same thing ought to happen to the shade that happens to a soul when the body dies. It'll go back into the mirror. But there would still be a problem. Yeah? You need Mordred's sword, and apart from the broken tip. I don't know where that is. In the book, there was something about a blackness that came out from the sword, spreading itself even further. Of course. That's why Greg and Steve had Ah bah oui, bah la moisissure dans la salle de the tea thé. room, the Ouais. fungus. Il m'obsède depuis 10 épisodes. There with the damage apparently coming from the extinguishing water after Allez, the on y va, fire. on y va, on y va, stop parler Then the là. sword has to be there. I'll go and get Stop. it. You're not going to lay a hand on any kind of sword, and especially not one of Mordred's. I'll get it. I need to get the book from the library anyway. One about poisons. These down here are somewhat out of date. No shit. And what am I supposed to do in the meantime? You could lay out Mordred's skeleton on the altar. See you soon. Et surtout, ne t'approche pas du putain de miroir. Ok, je suppose qu'on doit faire les choses chacun de notre côté. I can never remember the arrangement of the bones. I hardly ever paid attention in biology. There are just too few pictures of you, Mordred. Sweet. Good. Bon, bah on va aller s'occuper. Ah non, faut que je prenne les os quand même. C'est bien d'avoir la photo, mais. I'll just take the big bones. All the bones from the hands and feet have already turned Ah bah dust. désolé, ça fonctionne plus I du coup. hope that's not gonna upset Mordred's Ah soul si, shade. si, ça marche plus, désolé. Désolé Adrien, game over. Bonne blague. Spooky scary skeleton. Ok, bah je crois qu'on a tout ce qu'il nous faut. Ok, tout ce qu'il nous faut. Nah. Yoink. Et je suppose un puzzle. I'll Non. put the bones down Si. first, so it's easier to sort them. Puzzle. Right. So let's see how good my anatomical knowledge is. Putain, m'en parle pas, je suis nul à ce genre de truc. Ah, puis la photo, waouh. Waouh. Bah. Truc comme ça. L'omoplate. Non, c'est. Comme ça. Attends. Ah. L'autre omoplate comme ça. Non? Ah. Ah. Ah non, ça c'est un... Ok. Ah oui, je suis même pas sûr que ce soit dans le bon sens en fait. Je suis peut-être en train de confondre... ouais, je crois que je suis en train de confondre le l'aine et le... je crois que c'est ça. Je fais pas de conneries, hein, ouais. Du coup, l'omoplate, ça ressemble à quoi? Plutôt comme masse. Attends. Non, non, pas comme ça, non, comme ça. Comme as. What? You serious? Ça marche pas? Pourquoi ça marche pas? Bizarre, il me propose pas de le connecter. Y a pas de...
Y a pas de connexion? Pourquoi y a pas de connexion là pour l'omoplate droite? C'est chelou gros. Bon, on va faire le reste. Ça, c'est le tibia, je suppose. Plutôt... Comme ça, ouais. Je crois, hein. Attends, dans quel sens ça va, ça? La photo est pas très nette, hein, mais... Toujours ce... Peut-être. Ouais, c'est peut-être ça en fait. C'est un peu bizarre, mais... Non, ça marche pas du tout, hein. Je crois que même celui-là, en fait, ça marche pas. Je comprends pas. Huh. Et ça marche pas. Ça marche pas. Rien. Oh, rien. Je pense pas les avoir foutus à l'envers, les omoplates, hein. Elles m'ont l'air d'être bien comme il faut. Et pourtant, elles clipsent pas. Les côtes, c'est un peu bizarre, mais je vois pas comment faire autrement. Après, le truc, c'est que... Même si celles-là, elles sont correctes, au final, je sais pas si c'est vraiment le cas, quoi. Oh, j'ai mis la colonne à l'envers. Je crois que j'avais mis la colonne à l'envers, en fait. Putain, c'est de la merde. Euh...
What? What? Je bug. Ah oui. C'est pas évident, hein. On dirait pas comme ça, mais c'est vraiment pas évident. Hein. Croyez-moi. Nah. Ah, c'est les côtes. Je me suis fait avoir par les côtes. Je crois. Non. Ok, il doit y avoir un os qui est pas... Non, non, ça ressemble pas... Je crois que c'est plutôt vraiment comme ça. Non. T'as la qualité de la photo, quoi. Good mime. Ah, ça le fait pas. Nah. Ok, alors du coup, c'est très difficile pour moi de savoir ce qui va pas, parce que... Un peu genre... Hmm. Non, je crois que c'est pas ça, je crois que ça doit être ça. Mais qu'est-ce qui va pas dans ce cas-là? Ça a l'air d'être dans le bon sens. En fait, non, je crois que les côtes, elles étaient bien. C'est juste moi qui ai tripé. Je crois qu'elles sont bien, les côtes, là. Alors du coup, je sais pas qu'est-ce qui pose problème. Je suis vraiment pas doué pour ça. And God, I know I'm one. Je vois pas ce qui manque. Voilà, il y avait les mains et tout le bordel, mais... Franchement, je vois pas. Les omoplates, c'est bon. La colonne vertébrale, c'est bon. Les os des bras, ça a l'air bon. Pour autant que je puisse en juger. Le bassin, c'est bon. Le fémur, ça a l'air bon. Qu'est-ce qui déconne? Je vois pas ce qui peut déconner, honnêtement.
Non, je crois voir clairement que... Putain d'alien s'il a des ossements comme ça, le gars. J'arrive pas à marcher. Putain, je pensais pas que ça serait l'énigme la plus pénible. C'est juste qu'elle l'est pas pour des super bonnes raisons. Mordred, il est là en train de nous regarder, en train de toucher son squelette. De façon très inappropriée. Ça pas vraiment l'air... Ouais, non, c'est pas fait pour. Je regarde, la photo, elle est vraiment pas claire, quoi. Ça m'aide pas des masses, hein. What? J'avais pas déjà tenté ça? Yep, that looks right. Ok, bon bah c'était... Valentina. Ça devait être la seule combinaison que j'avais pas tenté. Il me semble, j'étais presque sûr depuis tout à l'heure que je les avais toutes faites, mais faut croire que non. Oh bah une chose de faite. With a little imagination, you can see the fungus mark is in the shape of a sword. Haha. That has to be the right place. The wall's only being held together by wallpaper. The rest of it is totally rotten. Sweet. One sword with a broken tip. Mordred's sword. Sweet. J'espère qu'on n'aura pas besoin de la reforger parce que c'est un petit problème. I still need the book about poisons from the library. Oui, bah j'y allais. After that, I'll Oui, go bah back j'y to allais. Adrian. Hopefully he was able to put Mordred's skeleton back together. Mais oui, mais oui. I've got the sword. Have you done it? Mordred's skeleton's lying ready on the altar. Good. Are the bones lying like they were before? Head at the top, legs at the bottom. I reckon so. Bon bah, allonge-toi Adriana. Have we got everything we need? Looks like it. The poison's ready as well. Is it gonna hurt? Probably not. It paralyzes the heart muscle, but don't worry. I've got a syringe full of adrenaline here to bring you back to the land of the living. Sounds like one of Phil's torture experiments, with me taking the Ralph role. It'll be okay, Darren. Put your trust in God. Now, I'm going to get the poison, and then we can get started. Il va se passer un truc le temps que je revienne, c'est ça? Poison. It slows down the circulation and then the heart stops. Pain-free. I've had to do this all rather quickly, unfortunately. But the books in the library say it ought to work. Oh, il a juste 800 ans le poison. Il devrait être encore très efficace, je pense. Adrian's ready. Bon bah, allons-y, hein. Allez, une petite sauvegarde avant. Juste pour être safe. Good. You have to drink this. Wait, if I don't manage to finish off Mordred, what happens then? Game over. You have to win. It's your only chance. If you don't manage it, he'll kill you and his soul will take over your body. How are you gonna know if I've done it? What I mean is, when will you resuscitate me? I'm going to have to give you the adrenaline within 5 minutes at the latest, or else you'll die. Adrian, you have to do it. All right.
Bon, on va avoir 5 minutes pour Valentina? résoudre un puzzle, je suppose. Yes. See you later. Yes. See you later, Adrian. Dors bien, jeune prince. Something's not right. Oh god, that's Mordred's soul. And that isn't Adrian's soul shade. De quoi? I think he's done it. I need to get him back quickly, or else he'll be gone forever. Et si, ça fait quoi si j'attends? C'était un peu lame la cinématique, je vais pas me cacher, je vais pas le cacher. C'était un peu... Voilà quoi. Qualité PS1 limite. Enfin non, pas qualité, mais genre animation. Oh no, it's not working. Bouche à bouche. Adrian! Adrian, come CPR. back! Ah. Thank God. You're alive. What happened? I feel sort of different. You've beaten Mordred, and the curse along with him. You've done it. Really? The curse is finally broken? Yes. The last of the Gordons has done it. Let's get out of this place, and never come back. Bah quoi, y a pas une autodestruction du temple non? Alors y a pas tout qui se met à s'effondrer bizarrement, subitement? Ou le miroir se brise ou un truc comme ça? Non, y a rien? Ok. Et voilà. Voilà. Bon, je vous avoue que cette fin, elle était un peu légère, quoi, voilà. Déjà, la façon dont ça s'est enchaîné, les énigmes, bon, il y en a une ou deux qui m'a bien emmerdé, mais... globalement, ça s'est un peu enchaîné assez vite. Puis ça se termine comme ça. Adrian et Valentina s'en vont des ruines. Et c'est tout. Bah, enfin... Que dire? Bah Black Mirror 3, voilà, ça y est, on est arrivé au bout de la saga. Et me parlez pas de l'espèce de reboot Black Mirror qu'il y a eu là sur Steam. Ça a l'air d'être de la bonne grosse daube. Donc Black Mirror 3, voilà, c'est terminé. Putain, on a terminé la saga. J'ai enfin réussi à terminer un projet sur ma putain de chaîne. Et encore Silent Hill. Mais écoutez... Ouais, attends, je fais gaffe, il y a une guêpe qui s'introduit dans ma chambre. Bah écoutez, moi, c'est un jeu, j'adore cette ambiance, quoi, depuis le premier que je le dis. Je sais que c'est des jeux qui ont des défauts, ils ont des pas parfaits du tout, c'est clairement le cas. Moi, je les apprécie beaucoup. Le 3 est pas le meilleur, clairement. Il se passe des bons trucs, j'ai bien rigolé 2-3 fois. Clôture du scénario, ça a un peu amené ça... ils ont un peu amené ça mal, on va dire. Un peu tout ce bordel sur les âmes et les ombres, machin, et évidemment le Vatican connaît toutes ces choses. Mais bon, moi j'ai adoré cette aventure, de bout en bout, cette ambiance en Angleterre. La musique est vraiment cool, je trouve. Globalement, moi j'aime beaucoup les personnages aussi, ils sont vivants. J'ai beaucoup aimé cette aventure avec Adrian et Samuel. Tom, c'est un connard. Et Bobby, et Ralph, et c'est à peu près tout. Tous les autres, c'est des connards en fait. Bates, comment j'ai pu oublier Bates, bordel. Bates, oh bordel, best butler ever.
Et c'est comme ça que ça se termine, donc Black Mirror 3. Donc je vais laisser les crédits se terminer. Si vous voulez les zapper, allez-y. Puis on va voir s'il n'y a pas une petite scène supplémentaire, peut-être. Soit sympa, le jeu. Voir si on n'a pas débloqué des trucs, parce que pendant toute l'aventure, j'ai vu une espèce de symbole verrou en haut de l'écran, mais j'ai pas trouvé de menu bonus. Donc on va voir. Je vais laisser les crédits se terminer. On se retrouve quand ça aura terminé. A tout de suite. Ah, du contenu en plus. And how are you getting on? Pretty well, I think. I'm done with the main points. Now I just have to get everything across into the Book of the Guardians. Do you want to have a look for yourself? If I may. Here, I'm not sure about this last point. La malédiction. Le rituel qui permettait de libérer le spectre d'âme de Mordred nécessitait 5 âmes que l'on pouvait capturer à l'aide de clés sacrées. Les âmes devaient être ensuite emmenées dans le monde des spectres. Pour que le spectre d'âme soit transmis de Gordon en Gordon, le sang devait couler. Les Gordon devaient venir mourir en face du miroir et ressusciter. Mordred pensait être libéré un jour prochain, mais les âmes pures de gardiens des Gordon sont particulièrement combatives. That's already a good beginning. When are you going to put it into the Book of the Guardians? Not before I eat. Anyway, now I know what all those black balls were about. Black balls. I can't wait. Mordred writes in his book that he had carried out a soul transfer ritual. But instead of all the bones, he had only used the skull and one black ball. The shade didn't go back into the mirror anymore after that, but always stayed close by the ball. Ah, then you can trap souls with these balls as well. To all intents and purposes, they can be thought of as the body, right? It gets better. Here, with the help of the soul trapped in the ball, one can, to a certain extent, control the shade. He writes that he put a ball in his brother's bedchamber, under the bed, in the hope that the shade would rob his soul in the night. But that didn't work. He suggests that Marcus's soul was too pure for the shade. What do you think? You think there are still shades going around today, doing all their evil stuff? I don't know. But if there are, then it's your job to stop them. Oh, on a qu'à allumer des feux verts partout. Et ça se termine comme ça. Ok. Bon, au moins on a eu une petite scène supplémentaire, mais voilà quoi. Et on a bel et bien débloqué des trucs, visiblement des images. J'ai pas tout débloqué. Hein. Ouais, des concepts à art. Tiens. Là, de la gueule d'Adrian, quoi. on dirait Pete Doherty. Ah putain, et Spooner. Putain, Spooner, on dirait, je sais pas. À qui me fait penser, putain? Alors, s'il n'y a pas plus d'images. Ouais. Ok, on a des vidéos. Ah ouais, non, ok, c'est les cinématiques du jeu. Et il y a des cinématiques qu'on n'a pas débloquées. Peut-être parce que je les ai pas vues. Et on a des mini-jeux. Space Attack, ça c'était sur le PC. Puzzle Skelett, c'est un mini-jeu ça. Et ça aussi c'est un mini-jeu, mais... C'est con. Ah, enfin bref. Et ben, c'est tout pour Black Mirror 3. Je suis bien content d'en avoir terminé. Ça m'aura juste pris 6 mois, putain. Donc, merci d'avoir regardé. Portez-vous bien. Et on se retrouvera
Bah, soit dans Dancy Inferno, ou soit je vais regarder un peu ce qui traîne sur mon PC, qu'est-ce que je peux chier comme let's play, j'en sais rien. Non, je déconne. On verra bien. Allez, bisous. Bye.